Non apor Karbi akhei penta prekjam kachepate along nong-e kachepalongdun abangphu atum dopik tanglo. Lasonsi Khumtai Marathon Race along Dillai ahavar pen kachepatedun banghini ariso atum nong-e kachepalongdun. Kedamtang Phaikuni niphai 13 arni Golaghat District Khumtai along kepadopon Khumtai Full Marathon Race ningkan 25 arta category kachepate along Dillai ahavar Tingadong arong pen kachepatedun Son Ingti kethom anong-e lapen Ramsing Bey pho angdeng kekat chepa-undunsi medal, certificate lapen tangka nong-e chepalongdunsi Karbi Anglong arat aphan nongme vanpilo. Alanglitum a-coach mate thanbang Sachen Lekthe kachepaduk ajoksi lapuson nongnam vanlonglo. Labangso marathon kachepatepon lake India angkang kedo a-state tin penta vangsi chepateponlo. Labangso along Karbi akhei penta Son Ingti lapen Rensing Bey atum nong-e chepalongdunlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.